Эфирге ханымдары көрөгүт, студияга Оксана Устинова-Левин, бүгүнкү бирге. Силестелер комитет сунтарга олорор жээ үрдө суулугутунан колугуна жылын көбүттө. Алар эбесте акка темир соогунан Россия кораттарыттан тагагаы темлет поезд келле. Бүгүн дойдурунан Россия студионорун күнө Санкт-Петербург губернер студионору Локторун бүгүнкү корреспондент билдирди. Силестелер комитет сунтарга олорор жээ үрдө суулугутунан колугуна жылын көбүттө. Тутуну ыпыт бедерэтчек эппетнес катардылына специалисттер түмүктеринен жээ үрдө суулугуттарынын өйөгө сөптөк тирек турурлубатага болла. Билген силесте салганар мелитер буллакка сахал таксыбытыгар тута сухал камыгы етерилибиде. Олоктоактору Советский улусатын 16 номерде хопса жетигер көхөрөр быхары ылылыбытар эре кахалгалактар итетиктен акастамыттар. Аллара бесте Акатемир Солунан тағаға тейі салғанар. Неделаға берді табарнай састабы көрсөлілер. Бүгін онына беге корреспондент Олег Олесов лелер. Бұл білген беге Аллара бесте Акстанция тегер тұрабыд. Манда бұл поез, тағағыз темет поез келлі. Бұл Россия бары кураттырыттан табардыры тағағыз бұйтынан ағылылар. Отын саға серен табардыры тағағыз бұйтынан аны мантан тақ, сүріндері манны келектірі. Россия темир солун кметнен тагастеи отун бурган түхен турар инегинан темир солунан тагастеи бурган барыстак болуга. Отун томо талары бестеах темир солунан жону тейи быйыл сагаланыктах тен дойду транспорка министре Максим Соколов етинерде. Аспут күйінел Дархан Егор Борисов госсовет муньягар бой биеге толору үлага келлере ханада денеди келлер біте. Ол түмігір дойды президент Владимир Путин бұйыл кулын тұтар маңнайғы күнігердері бұ инвестиционный бірайығы олыққа келлерерге мереті лынынген сұрудақтан тұрар. Усмайлығын бағылыға Юрий Баярскай ұрайыннағы суд бұғарытынан Селестия Бараркемегер 2 ига қайлынна. Санатабын Усмай районын бағылығар Улахан Сумалақ Берекілбытынан қолуыны жылы көбітілібіді. Аспыцылғы республика Илдарханын ұяғынан социальны хантаракка улария кирбіті. Олы итінен саяпканы түхәрине нәхелек жағалталары бұғарылдыр. Манетенге қаз бірді нәхелекке квота берілдір. Оның тұста хантаракка қабылдар кеге Ақсан әлбір. Бертуға социальный контракт үліға кириғаттен ұлсыбыт нәхелектерден бирдестері болыр. Бұқайысқанан манна оған екі кейбе жалатын арынан үлелел орыр. Олортан бирдестері Валентин Каладезников тұйыстымнылақ жоңғы қағанда қалбат ұнтуылар ұтынан бәе сылын жарықтанар. Дейінде реставрация, оны ұнтуық, патшы фунтовтен ұлдыңан замена подошу енден балылар. Основной тұқ, ноябрьден декабрь, январь. Сакас кирер. Банды контракт министрмен, оның банды қалан үлелі елдерге көмілі ақ болар әбеті. Білігін бір туған әйлеген Джон Сәрге ұғыстар түйелбелән оларар сердері ден білелер. Әйлекке сүрбетші темірінен ұғанар дұқуат келлерінер жоғыз түмсілер бағылар. Манна народ мастыры қомысчыт темір ұға Герман Бурцов кәремен ұз өңөте ұлахан детекпіне алғас болбат. Герман Гаврилевич орты ола Геннадий Бурцов ағатын батан әме ұғанар. 2015 жылға социальный контрактіне 3 ұғылақ тенге ұлбадым. Аджаға көмілістік, ұлбыдым. Сірене орты бұғақ үсті үнтетін салыны. Олғыры бұған неуін. Бұл аңдыс төбетіп, үс аңарты үнтетін. Социальный контракт бәе жылытын тәрінеге бір судыргу балғанялақ программа болар. Ондан бірі Тухаммы Джон Чағанай предприниматель болалыра ірдәммет. Бұл программаның основным әдір ғылар, әдір әлбақ олақта бұл Туханнылар. Ты хелигар олорор дөңгө нэхелек нега бир саамет тухалаахтары дийханыйбын. Тогу дейтер манна үшүгөйе диен бэйагыттан булар жээния көрдөнүлүбөт.
программа отелерин курдук бир жылдан токтон калбакка салкы күнбүгүнгөн лөдөлүү ордондон баалар. Билегин лалиан багарар кии үлөнү булар ден өйдө билүү тутухар кемге дойдубу түрдүнөн жоңго тухуламмыт программалар жөрөлөхөн үлөлилдере бага сана олокко кирерлигер улахан кыыгы берер. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениеде Усалдан. Саха сирин урбаниттара бүтүн Россия рынагар тақсаллар. Технопарк резиденлере саха чай продукциянын орын тахаралар. Онон саха күчү чайы дойду бүтүн ютүгер атыланар. Урбанит улетен сихили беги корреспондент билисте. Сахалар рутурукаттан чайы соғы сатанматтара. Үтті қойу чайы иен сылаларын тахарыналлара, күй соғы келлеринеллера. Оттын білеген вақта урбаниттар саха сиригер үйінер отоғ қомуян атыға тахарар болулары. Кихитер Абидойдутугар Юнер Атунчая Дарубиягар Дуктухалах Диллер. Олгрудук Технопарк резидент Нюркуяна Замаршикова. И кислотен беттех кучу Атунчая Урарунан Утумнахтык Джарктанар. Олгта Гурбаннет и китухинча 17 саллаққа Балтара Тонна кучу шайы Урарун Тахарбита. Ану таханан дөлюхен маньоғын. Онтан да атын отсы бирдахтарин хомуян кучу Атун кытта холбон чай Атучча көрінгін айбыттара. Чайт лирмахан нахвице, он был на бу кризис в Албутерче, и кихла на радиер, были доллары, вот хамнан кирам в Албутер, биги, а раз эти экономические, политические ситуации там тут лугахох, биги, бебит, ханнык чай их путин се виден, но кергенем эпите бу Иван чай ден барген. Саха чай продукцията тюрдюн аңран тахарачеттан талылан, андой дутағы чай мағахынын ситимигер кирен, Россия улхан кораттаргар саха кучу чай ден аттақ атыга тақсан турар. Я был бы тех, кто ларгати Иван чай огорохон, хайда на аэрер, он би раз чендру кремют, сия бая де огорох кадем бит толку денамут бу оборудование атлахамут, он бу был рын кистяхты, где вилен салапут. Саха чай атри эрген марката бардуксуятын учонай дэркытта ыксэ үлэлэхэн оңырыр. Оту ханны кемгэ хумьер табгастаға хайда катараллара, тиэн аглаллара барыта кранахтык учоттанар. Тоғдетэкка табар хачистывата мантан бэхэччэ тутулуктаг. Блинги, выкухни время, беги, купаш, терон, лиливит, купаш, тен, оловитер, чай дарбут, керюнгнере, эпитерин, курдук, беги, а тут чака, раз, керюнг, чай, оловит, олартон, атыгат, нагаятахтер, тапталки, мы на оловит, белые ночи, северные сияния, инкурдуктеры, анвестан, беги, хаучоный дарбут, маннекеленер, суаттан, керюнам, саян, бараннер, этеллер, буманник, чай, оловит, кахапевит, маннекагатагар, маннек, от бастар, маннекатаре, буманнехаятаханам, танаман. Полар ден бартын кефсен сихили йойдетен берерлер. Саха чай продукцията сайдар тосхоло кен. Ол курдук сатору кеминен андойду рынагар тақсар бұланын ақтары. Сайына Кларова, Владимир Павлов, Саха телевидениде Чокускай. Из жылы министерствуетин патриотической десаны бүгін Чокускайдан бүлі бөлі холустарынан аянға тұрынна. Бұрайық Россияға полиция түртнөміте 300, Саха сирен милицията бар болбуда 100 сылдар гарананар. Бу десанынан сыл устата барары бүлейді ақтыр әхіндер сағаланнылар, ол хеге сұнтару лухугар полиция историятын керіхәлер қос юрулі ағырылдыта, бүлігі, юхе бүлігі сұнтарға, нюрбаға, олық тоқтыр күтті көрсігі, оны культурный тарахын болуға. Десантеры и тигер белемет. Бүгүн эбетин кихе турунок тахпыт. Түйт районнын хэджек тахпыт. Басык район мут сунтарулуха болар. Онно музей кохун араябыт. Онно нюрбалуху лугар тиябыт. Юхэ билюге, онно билюге. Манан десаммыт үлэте бүппет. Сылы баха. Бу десаммыт үлэлектэх. Онно Каста районы кэрияхтэхпыт. Юрекка локко кёхтэ хортан алыдалях юрекку студионара. Элдархан анал стипендиятынлар честенілер. Юрулях тарахинге правительство председателин Солбиачи Алексей Дичковской кыттан истинге гардетнетте иделерин толору бахлан тахарылахты гулелилергер бағадды. Орта анал профессиональный юрах кыхатын устужонларгар Илдархан анал стипендиды. 2011 сылла қолықтынан туйгун юрахтах общественный юлене көгілер онна арас тахымнақ олимпиадалар күрахты хилер кыйлақтыр гарананар. Бүгін анал стипендини сүйіз устужонылла. Бұл стипендияны ларбыттан миннаға долгыян үйерін тұрабын, инеке олық бар, онна үлібер көмліғі дегені бұн, беге WorldSkills Russia кондитерский дело компетенция тәркітті өтім. Он әтті ғылға сайын майға финалға барға жүппіт Краснодар коротқа. Отын бүгін дойдүр дүнен Россия студионарын күні білетінер. Санкт-Петербург бүйрақ қаларғар, екі түхіншаттан тақса, сақатчата кең білігі хойылар. Студионары күтті Айсына Бұрнышова көрсен кепсетті.
2005 yılından Владимир Путин урағынан 90-ні сүрбі бәхес күні бүтін Россия ұстудионларын күннәрінен білетінер. Россия культурна кинігер невар дүгар қоракка сүйістен тақсы үрдік үйрақ күхата бар. Онны 2005 жаттан тақсы бір дөйділ ақтыр бұд, үйренелілер. Кинігер ақсанынырғар төз сүстеке сүрвой подготовканын ұтылу тоғы, онтан атыттар бәлін кақтырынан оны бағаларынан кербет оғылыр. Сілевой подготовканынан өрінер сақасын студентлара үксін медицинскай, онына инженерінай иделерге өрінелілер. Онтан атыттар гуманитарнай, педагогической, филологической, экономической қайсықаларға кереллер. Санкт-Петербург, Россия духовной байын, онына историятын тәбір сүрағы болар. Кені бербет білейлері, өрәқтері бұ қорыққа өрінер сақы студентларғар, иннеке олықтырығар сүді күйіз болу оден сарбаға соқ. Краш жақпыттан бұ Санкт-Петербургі кілері мұтын. Тоғадетір бігітіреуі тұбайым. Бұл оны өрін әжі өті, нар бәйбәрі тәртім бұл латын барамын, маңы өрін келіқті әқпін ейінден. Онына бұл күрісі олбын толырдым, оның өрәуін, дәрші өрін еқанады. Студенчество нысана бар әлбәқ білсігі, әлбәқ возможност, оны маңы күттағын, оны маңы саңыны білігін, бәғар түгірі арияғын, сайдағын десаныбын. Устуджон аймақ үйерақ қары болбаққа Арас Хайысханан барытынан сайда сатыр. Манны Улахантын толылу бат, иллен кәмегер үләлі қамсы сылжар жұлурдақ әдәр ұтчат үйеренер. Үйерақтырыттан бұз болан беремелерін үтіо қамсы ағынға барылара чақчы. Сайды қасылжабын, онына үнкі әнсан болығар талбанға сылжабын. Сайдыға беге Арас мероприятиялар тәребет, талбанға үнкілі бет. Үрі онына фольклор өтінен беге дұран ансамбілі бар. Санкт-Петербурга үйерінер сақы студиона бәе санатын сая әтәрі онына ұғырақынтан толу бат. Біленгі студионлар ағаяқ сылынан үйерақтарын бітерін, республика өдігер түнінен иделерінен тұйгынлық үрәлі еқтірі. Иннеке қардыылыра бәр тетімне ақ болу өден беге әрел бар. Айсаны Бұрнашова, Егор Максимов, Саха телевидениата, Санкт-Петербург. Түмікке кеғе сүрін бері бітер тақса сонынары қылғастық білгенер әбін. Жыл бұ кемегер тымныйы жаңәл бір. Грип сезонығар бәйіне қайда қарыстаны қасөбі. Орта анал әйделіақ үйрі құсты жоныра Илдар Хан анал стипендиятын тұттылар. Маңық жеске кеміне ақты кестілер. Татыл ұғын жоқ соған орта сколата ағыры қайыз қалақ. Орта класы олаттыра, осколы 9 беті көрілен тұрар базаға деген біз баққа хыджан сылғығыт сатабылығар ұғыйылалар. Салғын ұчалы тағарыны көрің, әтенге болың.